je voyage à titre personnel, je voyage wahdi, ou là, parfois, je rejoins des groupes. Mais il y a un point crucial dans l'histoire, c'est que actuellement, donc il y a des groupes clandestins, l'informel, qui n'ont pas une conformité légale, ni un registre de commerce, ni une imposition يخلصوها وما همش تابعين للجمعيه. من العلم انه الجمعيات اليوم في القانون اللي عندنا حاليا ما عندناش ما نقدروش نديروا جمعيه ذات طابع ربحي. يدير ريجيست دو كوميرس يدير جمعيه باش دير دي كوتيزاسيون. بون يسمى هاد لاسون الضرائب بين قوسين معناتها نسيو نوعيو الناس خاصه الناس اللي حابين يديكوفري ولا حابين يروحوا البلاصه. فات اتونسيون كي تخرجوا مع لي جروب لازم يكون لو جروب هذا فورمال معناتها عنده اون كونفورميتي ليغال. معناتها سي اون اجونس دو فيزيت ولا عندهم ان اغريمون تاع جيد لوكال جيد توريستيك لوكال باش تكون يقدروا ياسيوريوهم يقدر يكون كاين ان اوردر دو ميسيون تكون كاين معناتها نظام يروحوا اون بيفواك تكون كاينه اون اسيورونس من عند لي جوندارم بلوتو اون اوتوريزاسيون اكسيتيرا باش نكونوا في الصوره انه اليوم السياحه في الجزائر مليح انه نسيو ندعموا السياحه في الجزائر وشنو دي زاكسيون باغي فوضى كيما اللي رانا نشوفوا فيها حاليا خاصه في الفيسبوك كل سمانه جروب جديد هذه راح تضر اكثر من اللي حتفيد السياحه في الجزائر. En ce qui concerne les destinations, bon, à la belle Kibera ou Chabba, personnellement, je préfère l'est du pays في الشتاء ou l'ouest في الصيف. ونقدروا نقولوا peut-être que ما بين الشتاء والصيف معناتها beaucoup plus وين من لا بيريود اللي فيها البرد بزاف سي لو سود. Bon, il y a des destinations phares اليوم اللي الناس ولا تعرفهم بزاف كيما لي بالكون دو روفي كيما les destinations Annaba, Bjaya, etc. Mais personnellement, il y a des circuits qui me tiennent à cœur كيما la route من القنطرة حتى لتكوت la déviation vers le refuge de la Kahina في جمينة. C'est des sites اللي مازالهم لحد الآن vierge. C'est des sites اللي مازالهم الناس ما تعرفهمش. مي نتمناو انه كي نعرفوهم ما نخسروهمش. Ça veut dire كي نروحوا لان سيت يا خويا si tu es amoureux de la nature, on ne fait pas mal à son amant ou à son amoureuse. La nature, c'est notre terre-mère. Donc كي تروح لازم تكون واعي. إلا ماكش واعي c'est pas la peine تروح. بزاف ناس تلخص لو توريزم ولا تلخص لو فواياج ولا تلخص السياحه في الجزائر في صوره ولا يا دي ترافل بلوجرز ولا دي انستغرامور يلخصوا لو فواياج في اون فيديو مي سي او دولا سا ديباس لو فواياج سي اون كولتور سي مع سي عشره تروح ديكوفري ناس تروح ديكوفري بلاصه تروح تشوف ثقافه تروح تشوف عباد سا فو دير كو tu fais profil bas تروح للبلاصه هذيك. Un profil bas, ça veut dire que c'est ce qui crée la richesse en quelque sorte. Tant que c'est pas connu, c'est à l'état naturel. Et une fois connu par nos compatriotes, malheureusement, je donne l'exemple de l'oued de Zousfana que vous connaissez certainement, Ftarit, qui le nombre de bouteilles en plastique et les sacs en plastique que les campeurs les arfolha يخلوهم وراهم في la région هذيك. Ça donne envie pour des passionnés qui m'intéressent et pour nettoyer malheureusement et non pas pour découvrir. Eh bien effectivement, là je salue surtout les efforts d'Ihsan, certainement que elle est connue par la communauté des travelers en Algérie. Elle fait toujours des campagnes de sensibilisation qui m'aident où vraiment c'est le cas. Le réveillon je l'ai passé à Territ. Cette dernière, la grande dune Hadik, c'était une décharge le 1er janvier. C'est ça, mais après, ça se justifie pas, on peut pas, ça doit être condamné certainement, mais on va dire que c'est un demi-mal. Qui nous retrouvent des parcs nationaux, organiser des sorties, deux bus, 3 bus, dans une place vierge ou dans un parc national. C'est là où on doit déclencher la sonnette d'alarme parce que les organisateurs ou les leaders ou les chefs de groupe, ils ne sont pas aptes ou ils ne respectent pas, ils ne sont pas conscients la situation. Voilà, là où est le problème. C'est ça le hic, nous qui connaissons la parce que
كاين واحد المثل بالعربيه شباب يعجبني انا نحب دائما نعاودو يقول لك اذا رايت رب البيت للدف ضاربا فلا تلومن الصغار اذا رقصوا. Ça veut dire que كي يكون لو ليدر ديالك ما يحترمش لو كرينو ديالو، لو ليدر ديالك يروح اون جين كيما نشوفوا لي زاجونس دو فواياج ولا عفسه هكذا، سي اون توندونس، سي لوجيك انه الناس يولوا يحبوا لو بيفواك، الناس قاعده تحب تشري الفان، الناس قاعده تحب هكذا، سي بيان. مي لازم يكونوا كاينين دي ميكانيزم يديروهم الناس اللي هما ياثروا هاد العباد، باسكو انت الناس تديهم لاجونس دو فواياج، يديهم لو جروب، كي تكون انت تمد ليكزومبل، كي تكون انت ما تروحش روندوني بالجين، سيغتينمون كو السيد راح يتبعك. مي بصح اذا شاف رب البيت يطبل سي نورمال هو يصفق. راك تهضر على عفسه que les professionnels appellent l'éveil environnemental, l'éveil touristique justement. شكون qui est en mesure de prendre en charge هاد l'éveil هاد اليقظه هذه؟ Moi, personnellement, je pense que c'est le mouvement associatif, ce sont les collectivités locales, mais il faut pas tenir un discours vierge, genre on parle juste pour parler. Les associations aujourd'hui doivent s'impliquer les procédures ou les mesures. Je vous donne un petit exemple, le parc national du Goulaya, في بجايه الماغو هذاك هذيك الفصيله تاع القرده هذيك تقدر تقول راهي مهدده بالانقراض. سي فري كو عندنا دي زاني نسمعوا بلي مهدده بالانقراض، مي في الوقت اللي رانا فيه مع لو dérèglement du monde, la nature كيفاش راهي تديغرادا اكسيتيرا. moi je suppose que كي نكونوا un mouvement associatif, au lieu d'imprimer des flyers ou là au lieu d'écrire ou là de faire passer des spots تاع نقعدوا نهضروا، وعلاش ما نموبيليزيوش في لا سيزون استيفال des étudiants ولا des jeunes ou des moins jeunes لابسين des t-shirts تاع l'association، au lieu الناس يعطيو القفريط للاخر، l'association تعطي للناس ماكله بيو من الطبيعه يعطوها لهذوك القرده. moi je pense que on doit passer à l'acte au lieu de passer toute sa journée en train de... Moi je pense ça, c'est une sensibilisation qui va beaucoup plus quand c'est de la poudre aux yeux.